Видзааланныд, эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын гӧсть Удора районысь, Пучкӧма сиктысь Мария Васильевна Матьева. Бур лун. Бур лун. Ми тіянкӧд аддзысьлім кык во сайын. Да. И вот ті бара, слабог, локтінныд, да, Сыктывкарӧ, и бара на миянӧс шуймӧдінныд. Сы вӧсна мый ме эг чайт, мый кык воӧн позьӧ сымында удж вӧчны мортлы. Ну, отсасьысьяс вӧліны. Да, вот ӧні ме киын кута вит. Ичӧтик небӧг. Ичӧт, но небӧг ведь, да. Да. Небӧг. И вот висьталыштӧй, тайӧ ведь кор ті волінныд медводдзаысь, татшӧмыс эз вӧв, да? Эз вӧв. Ті эн на некор лэдзлӧй книгасӧ, ӧні быдса вит книга. Вот первойыс, тайӧ первой петіс, «Олӧм войтъяс», да? Тайӧ медводдза небӧгыс, ичӧтик небӧгыс, «Олӧм войтъяс» петіс, вот, татчӧ волӧм бӧрти. Менам мать... Ми вдохновениесӧ, гашкӧ, восьтім тіянлы. Не, ог тӧд. Может, и отчасти и ті восьтінныд. Ага. Потом, сы вӧсна мый тайӧ «Олӧм войтъяссӧ» ме пӧшти унджыкасӧ тешса висьталі тіян сэки. Да, да. Да, но ті вӧлі, сійӧ юрын вӧлі. Но ті вӧлі устнӧя сійӧ висьталан. Да, юрын вӧлі сійӧ. Да. А кор вои, сэсся кыдзкӧ ме часто библиотекаад Усогорскаад ветла, тӧдмасьлі сыкӧд, сійӧ мероприятиеяс вылӧ менӧ корлывлас вексӧ. И сёрнитам кыдзкӧ тадз. Мися, зэв ӧд окота меным, мися, тайӧс кытчӧкӧ книгаӧ сюркнявны. Мед йӧзлы память коли. А то юрсьыд вӧшас и оз ло. Да. А сійӧ шуас, ме ӧтик брошюра кодлыкӧ, шуас, лэдзи, давай видзӧдлы да, гашкӧ, сідз жӧ лэдзам, шуас. Ага. Ме видзӧдлі, мися, тайӧ нин зэв бур тадзкӧ лоӧ лэдзӧма, сюркнялӧма, всё-таки ведь сійӧ оз мын, тайӧ лыддьыны любӧй вермас. Да, да, да. Да. Сэсся сійӧ босьтіс, тадз вӧчис. Миян тайӧ первой небӧгыс лои, а меным любӧыс. Сэтшӧм любӧ лои, мый первой небӧг. И тайӧ ставыс асланым сиктса войтырыслӧн тешъясыс олӧмас вӧлӧмны, и ставыс колины ӧні небӧгӧ. И том войтырыс лыддясны, и, гашкӧ, бабнысӧ аддзасны, либӧ деднысӧ сэтӧн текстсьыс аддзасны. Сійӧ жӧ кольӧ память налы. «Олӧм войтъяс» — тайӧ тешъяс, да? Да, тешъяс, да. Да, кодӧс тэ казявлін аслад деревняын, да, и сійӧ сюркнялін. Сійӧ сюркняли. Вунӧдлӧма на ӧти теш, да ӧні на только газетӧ, выльтӧд газетӧ лэдзлі. Кодӧс? Тешсӧ. Коді сэтшӧм Славикыс. А он висьталӧй, ме сійӧ эг на кывлы. Да. Да. Мыйла ог висьтала. Вашкинскӧй совхозын миян вӧлі, зэв крепыд совхозын. Ага. И уджалысьясыслы сетавлісны часто санаторийӧ путёвка. Ага. И вот ӧти мужичӧйлы сетісны санаторийӧ путёвка Чёрнӧй море дорӧ. Гортас локтас, гӧтырыслы висьталас, а гӧтыр зыньгӧ-пинясьӧ: некутшӧм ог лэдз, ме тэнӧ вошан, корсьысян тор только лоӧ, ов гортын. А абу нин томӧсь, да? А абу нин, так, во, наверно, 30-40 сайын вӧлі. А найӧ вӧлі абу нин томӧсь жӧ? Абу нин томӧсь, да. Вошан, корсьысян тор каран меным, ог лэдз, мӧдыс. Но инбольгы мый оз ков, ставыс ветлӧны да бӧр гортӧ воасны. Мӧда Чёрнӧй море дорӧ, юысь аддзылі васӧ, а моресьыс на васӧ эг аддзыв. Ага. Дасьтіс чемодан, аэропортысь колльӧдіс, сывъяліс, бласлӧвитіс, пернапасаліс и самолётӧн верӧсыс лэбзис. А шуис мӧдтӧдзыс, мед вӧлі сетӧма меным телеграмма. Мый воин. Мый воин. Лун нёль мысти воис талы телеграмма. Доехал, устроился хорошо, Славик. Тайӧ шуас, кутшӧм Славиксянь меим воис телеграмма? Менам некутшӧм Славик абу. А кыдз нӧ вӧлі нимнас шуӧ? Вячеслав, Веча. Комиӧн миян Вечаӧн шуӧны, Вечаӧн шуӧны. Да. Но, но, но. Ну вот, петӧ кильчӧ вылас, а мужичӧй мунӧ, Олег Сашка. Но ло, сулавлы, сулавлы. Мыйкӧ телеграмма меным воис, да ме кӧсъя бӧр почта вылас нуны, неправильно тайӧ меным вайисны. Тайӧ лыддяс да шуас: Вечаыд нӧ кӧын? Зоокурортӧ муні. Дак тайӧ Вечаыд и ло. Кыдз нӧ тайӧ Веча ло, Славик гижӧма. Ага. Да. Мыйяс вӧчан, но петкӧдла, мися, ме сылы пуыш. Куим лун на только муні, а нимсӧ нин удитӧма вежны. Наверно, подруга тытӧн заводитіс, лӧсьӧдіс. Вот и нимсӧ вежис. Но воас да бура ме сылы зуньгӧда, пиняла. Ага. Да эн пиняв верӧстӧ. Паспортас сійӧ Вячеслав гижӧма. Ми кӧть Вечаӧн шуама. А дженьыд нимыс Славик. Вот тэныд Славикӧн и гижис. Вот татшӧм теш вӧлі. А уна тешыс артмӧ, наверно, сы вылын, мый вот рочьяс, коми, да, роч кывсӧ тӧдтӧг, да, да, татшӧм? Да, да. Уна, да. Но вот видзӧдлы, олӧм пасъяс. Да. Сэсся то там ме кута олӧм лӧсасъяс. Да. Тайӧ нӧ мый? Тайӧ олӧм лӧсасъясыс Пучкундінса бур йӧз йылысь гижи ме сэтчӧ. Очерк сяма? Но газетад гижа, да, очерк сяма. Мый, кыдз найӧ олӧмны, мыйкӧ кольӧма аб олӧмас, кутшӧмкӧ интереснӧй лоӧмтор, гашкӧ, кольӧма. Вот. Сы йылысь гижа ми газетад. А газет бӧрти ме старайтча татчӧ вӧчныс. Газетад позьӧ чолӧмавны выльтіӧд газетса уджалысьясӧс. Таво выльтіӧд газетса уджалысьяслы, газетыслы тыри миян районын 90 во. 90 во нин петӧ миян районнӧй газет выльтіӧд. И кӧсъя висьтавны ыджыд аттьӧ выльтіӧд газетса уджалысьяслы: Маша Худяковалы, Люба Обрезковалы, Люба Ванеевалы, редакторыслы Антон Бушеневлы. Найӧ век локтӧны мем воча паныд. И дырджык кӧ ог гиж, шуасны: мый нӧ водзӧ он и пырав редакцияас, мый нӧ нинӧм он гиж. Сы мында аттьӧалана «Кыв» газетлы, но ме чайта, газетыс ачыс должен аттьӧавны тіянӧс сы вӧсна, мый ті сы мында во нин. Но Любовь Ивановна, это тоже кӧсъя эськӧ чолӧмавны, Попова Людмила Ивановна, коді медводдза кык небӧгсӧ лэдзис. Олӧм войтъяс да и олӧм пасъяс. Приметаясыд да припевкаясыд да. И сійӧ ми волам на тайӧ книгаӧдзыс, да. Бур. Сійӧ «Кывлыс» нин тіян аттьӧалан книга, тайӧ кывъястӧ. Так, олӧм лӧсасъяс, то ме висьталі, и кутшӧм на олӧм пасъяс, да? Олӧм пасъяс, да. А олӧм пасъясыс тайӧ мый? Сэні припевкаяс, приметаяс, кутшӧм традицияын олісны. Асьныд лӧсьӧдлінныд али? Но кыдз, вот, юрсим кывлі кыдзкӧ, бать-мам сёрнитӧны кывлі, сиктса войтырыс сёрнитӧны кывлі. Ме тайӧ кывлі да ставсӧ вунӧдалі. Но и мыйла он вунӧд, сійӧс помнитан, сійӧ вот, например, кыдзи пӧжар дырйи колӧ, кутшӧм припевка лыддьыны, кыдзи мӧстӧ пыртан, кор медводдза гидъяс, колӧ кутшӧм припевка лыддьыны, ыжтӧ кӧ шыран, кутшӧм припевка шыригӧныс колӧ лыддьыны. Збыль али мый? Збыль. Быдтор вылӧ эм. Да. Шыригӧныс лыддян шырӧм бӧртиыс, вуруннас малалан тадзи и лыддян припевкасӧ, мед гӧныс туӧ. Гашкӧ, мыйкӧ тӧдан, да, тӧда, конечно. Но сходу мыйкӧ висьталӧй, мый кутшӧмкӧ припевка. Кор мӧстӧ пыртан, первой шуан: у старой-то хозяюшки не шёлкова трава, не ключева вода, а у новой-то хозяюшки шёлкова трава, ключева вода. И гидъяс пӧрӧгсӧ шагнитігӧныс колӧ гӧна тор пуктыныс либӧ кепысьтӧ пуктыны, мед сэті шагнитас мӧскыс. Ну. А мыйла рочӧн сьылӧны? Домовӧйыслы. А мыйла рочӧн сьылӧны? Но вот кыдзкӧ, наверно, рочыс босьтӧмны ли, мый ли, вообще сідз шуӧны, да. Ага, но, да. А шыригӧн шуан: сюзьӧ эн мун, юсьӧ эн лок, быд потш помаӧг дорӧ эн зыртчы, кӧзяйкаыдлы гӧнтӧ вай. Пӧжарыд кор лоӧ, медым пӧжарыс моз распространяйтчы мӧд дӧм дорӧ. Мед сотчас тадзикӧн кусӧднысӧ кӧ оз вермы, сувтса мед каас. Колӧ куимысь гӧгӧртны выйым икона «Неопалимая купина». Сійӧ пӧжарысь, и сійӧн куимысь колӧ гӧгӧртны и шуавны: «Неопалимая купина, спаси нас». Да. Ещӧ на икона колӧ судзӧдны. Да, да, икона, специальнӧй икона выйым. Ага. Да. Ставыс тайӧ зэв интереснӧ. Да. Но вот тіян жӧ кольччӧй бокӧ, миян став странаяс кутшӧмкӧ ногӧн пасйис Победа лунсӧ, да? Да, да. Тіян тані быдса кык небӧг. Да. Ӧтиыс комиӧн, мӧдыс рочӧн. Да. Победалы сиӧм, да, да, 75 во. Да. Вот, ӧтиыс «Сьӧлӧманым ловъяӧсь век». И это нужно не мёртвым, это надо живым. Да, ӧткодьӧсь найӧ, абу? Абу. Мый нӧ гижалӧны? «Сьӧлӧманым ловъяӧсь век» сійӧ коймӧдӧн петі миян. Ага. Да, сэтчӧ пырисны труженики войны, пырисны солдатскӧй дӧваяс йылысь и участников. Пырисны сэтчӧ жӧ челядькӧд, кор школаын уджалі, нуӧдлім сочинениеяс. Найӧ чукӧртлісны материал асланыс рӧдвужысь, кодъяс участвуйтісны войнаын. И вот налысь эг ставсӧ, а отрывокъястӧ босьті и сэтчӧ тоже пырті небӧгас, медым коли памятьӧ. И челядьыслы любӧ лыддясны да, мый тайӧ коркӧ седьмӧй классын гижлӧмны, коркӧ тайӧ шестӧй классын гижлӧмны. А йӧзыс ни, код йылысь гижисны, некод абу ловъяӧсь. И семьяыслы, коді, кытысь участникыс вӧлі, татӧн кутшӧм сійӧ синваыд петӧ, кор лыддян. Ну да. Да. Вот, на йылысь гижи. Сэсся сэні жӧ и участникъясыс эм, и сэні жӧ эм ещӧ фотографияяс, по-моему, кор найӧ томӧсь вӧлӧмны. И война вылас снимайтчылӧмны, сохранитчис наяслӧн фотографияяс, и сэтчӧ ми сійӧс сюим. И письмӧясыс эмӧсь. Да. И мӧд книгаас вот письмӧясыс, и мӧд книгаас, кодлӧн фотографияыс сюри, сійӧ ме ставсӧ нуи райвоенкоматӧ. И вӧлі таво миян храм памяти Москваын. И сэтчӧ газет пыр корлісны вот снимокъяссӧ мӧдӧдны. И ме нуи сэтчӧ райвоенкоматас, и 43 мортлысь мӧдӧдісны, кодлӧн фотографияыс сюри, мӧдӧдісны татчӧ Москваас, храм памятияс. И мӧдӧді сэтчӧ подлинник письмӧ, солдатскӧй письмӧ. Солдатскӧй письмӧсӧ тайӧ меным сетіс Людмила Афанасьевна Сивкова. Олӧ ӧні Орбитаын, но сійӧ миян быдмис сиктаным, а бабыс сылӧн вӧлӧма, Мария Сергеевна Сивкова, вӧлӧма зэв кранитысь, и сійӧ пиыслысь кранитӧма 12 письмӧ фронтовӧй. И вот сійӧ меным ӧтик письмӧ сетіс, подлинниксӧ. И ме сійӧс, мися, тайӧ мӧдӧда ме тэсьыд Москваӧ, и кутасны тӧдны Москваын тіян йывсьыд. Сійӧ жӧ память кольӧ. Ме мата висьтасигӧн аслам чуть синваыс горшась. Позьӧ тайӧ письмӧяс вылас велӧдны том йӧзсӧ. Да, да, вот. Кыдзи радейтны олӧм, йӧзсӧ. Сэні жӧ эм грамота Петр Васильевичлы сетлӧмны, командир частиыс именно Сталин портретӧн. Сылӧн, сійӧ вӧлӧма морскӧй пехотаын, и сохранитчӧма сылӧн даже книжкаыс, солдатскӧй книжкаыс, военнӧй солдатскӧй книжка. Сэтчӧ сійӧс тоже пыртім. Сійӧ жӧ козин, сійӧ память. Да. Сэтшӧмыс ӧд ӧні оз часто паныдасьлымӧ и кужим сохранитны сійӧс. Вот сійӧ бур, мися, пучкӧма, ог тӧд, дыр овны кутас, а дерт, мед эськӧ дыр олас. Но вот ӧні нин, кыдз шуасны, мый гижӧма, да, что написано пером, то не вырубить, то пером, то збыльысь памятьыс эм, йӧзыс тані эмӧсь. И тайӧ небӧгъяс, да, и йӧзлӧн мӧвпалӧмыс и ставыс, и, кыдз шуасны, татчӧ пырӧма. Тайӧ небӧгъяссӧ отсаліс меным гижны Лидия Алексеевна Храмович, коді уджалӧ Эжваын светоч библиотекаын и заведуйтӧ краеведение отделӧн. Сійӧ миян сиктысь. И зэв ыджыд аттьӧ ме сылы висьтала, мый сійӧ меным отсаліс, и сійӧ на отсасьӧ меным, и ми на кӧсъям сыкӧд лэдзны. Аттьӧ тэныд, чужан сиктӧ, му вылас мый эм. Сійӧ малы пучкӧмаӧсь. Бур. Да. Олӧмыс мунӧ водзӧ, книгаяс петӧны, и тайӧ зэв бур примета. Да. Да. Аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ, Мария Васильевна. Сы вӧсна ме зэв рад, мый вот татшӧм ногӧн памятьыс кольӧ. Да, кольӧ памятьыс, да. Да. Зэв рад, мый эм йӧз, мукӧд сиктас эм жӧ татшӧм йӧз, да, кодъяс тайӧ гижалӧны, да. Да, и найӧ памятьсӧ кольӧны, кыдз шуасны. И тайӧ бур делӧ. Заводитӧй тайӧн печатайтчыныс, меным кык юӧр воис кыдз ждименялы. Корсьны тшӧктӧны сиктсьыс сійӧстӧ и сійӧстӧ. Ӧтиксӧ удовлетворит и корсис ставсӧ. Бара на выль удж воссис. Та йылысь ті А мӧдсӧ корсис, а ог аддзы некыдз. А та йылысь ті сёрнитанныд ещӧ на, кор ме волан миян дорӧ, ме чайта, воланныд на, и бара на висьталанныд, мый тіянлы воссис выльторйыс. Аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ. А то приметаыс и выйым, шуас, гезйыс куим нар пӧла да коймӧдысь на ковмас волыны. Да, да. Аттьӧ. Мария Васильевна, мый волінныд миян студияӧ. Ну а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Удараса олысь, краевед. Да, краевед Матева Мария Васильевна. Став бурсӧ.